Veni, Creator Spiritus, mentes tuorum visita, impressu perna gratia, et tu creas tibi pectora. Qui diceris Palacritus, altissimi donum Dei, quans vivus signis caritas, et spiritualis unctio. Tu septi formis munere, digitus paterne dextere, turite promissum patris, cerimone ditas futura. Accenderum in sensibus, in fundamorem cordibus, in firma nostri corporis, virtute primans perpetui. Hostem reperas rongius, acemque done protinus, ductores icte previo, vitemus omne noxium. Pertesciamus da Patrem, noscamus atque filium, eiutriusque spiritum, heredamus omni tempore. Deo Patris sit gloria, et Filio quam tuis, surrexit ac palacrito, in secura lum secura.